Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Salam sejahtera saudara-saudara sekalian. Alhamdulillah, berjumpa lagi kita di channel Malaysian Respond. Nah, saudara-saudara sekalian, kebetulan pada malam ini merupakan malam minggu. Jadi biasanya malam minggu di Malaysia kita akan meluangkan masa untuk menonton perlawanan-perlawanan bola sepak. Tidak hanya perlawanan-perlawanan melibatkan pasukan-pasukan tempatan dalam liga tempatan kita ataupun Piala Malaysia yang sedang berlangsung sekarang, tetapi tumpuan kita juga sering teralih kepada liga-liga utama di benua Eropah. Seperti yang saudara-saudara saksikan, saya sendiri malam ini pun mengenakan jersey daripada salah satu pasukan terkemuka dalam Liga Perdana Inggeris, iaitu pasukan Liverpool. Okey, jadi saudara-saudara, pada konten kali ini saya akan memberikan teori terpulang kepada saudara-saudara untuk percaya atau mau menimbang-nimbangkannya, iaitu pendapat saya secara pribadi yang menyatakan bahawa liga-liga besar Eropah, terutamanya Liga Perdana Inggeris atau kita kenali sebagai EPL, sebenarnya mempunyai beberapa unsur yang meragukan yang menjurus kepada penipuan. Jadi dari segi apakah saya akan membuktikan teori ini? Nah, okey, mari kita mulakan tanpa membuang masa. Okey, jika saudara-saudara mengikuti channel saya, tentu saudara-saudara pernah menonton salah satu video atau konten saya berkenaan industri hiburan yang saya anggap menipu. Selain daripada Hollywood yang memang sudah notabene sebagai salah satu medium penipuan terbesar dalam aluran seni, Bollywood yang berpusat di Mumbai, India juga merupakan salah satu elemen penipuan. Ini di alur seni, sekarang di alur sukan. Nah, ramai yang menyatakan teori saya mengenai Bollywood berkenaan hanyalah merupakan teori yang tidak masuk akal. Tetapi apabila saya buktikan dari segi sejarah Bollywood itu, siapa yang mendanainya, siapa yang jadi dalang di belakangnya, barisan-barisan pelakonnya dan semuanya, mereka mulai percaya. Saya berjaya membuktikan bahawa sebahagian daripada mesej-mesej daripada dialog dan lagu-lagu yang disampaikan merupakan ritual-ritual tertentu yang bertujuan untuk memesongkan akidah kita umat Islam. Jadi mungkin saudara-saudara yang terutama yang bukan beragama Islam akan berpendapat seperti ini. Kenapalah asyik-asyik kamu umat Islam ini merasakan diri kamu sebahagian daripada sasaran konspirasi? Ini merupakan satu hakikat. Sejak kapan atau sejak bila konspirasi terhadap umat Islam dimulakan? Sejak sebelum Islam lahir lagi, yaitu sebelum Rasulullah SAW, Nabi Muhammad dilahirkan ke dunia. Konspirasi atau niat mereka untuk menjahanamkan umat Islam, terutama akidah kita, memang sudah ada. Nah, jadi sampai bilakah pemesongan akidah ini akan terus-menerus berlaku? Simple. Jawapannya adalah sampai kiamat. Jadi, okey, sekarang sebelum lari tajuk, kita masuk kepada EPL tadi. Dari sudut apakah saya merasakan ianya merupakan penipuan? Bukan dari segi keputusan, bukan dari segi pengaturan perlawanan, bukan. Kerana hal-hal berkenaan sudah tentu boleh dipantau oleh badan pemantau tertentu. Piawaian perlawanan juga tidak mungkin. Tetapi ada unsur besar lainnya dan kenapa mereka harus menipu dan siapakah sasaran mereka. Okey, kalau kita perhatikan saudara-saudara, pada tahun 60-an atau mungkin lebih lama daripada itu, Liga Perdana Inggeris tidaklah terlalu menarik. Apa yang menarik adalah kefanatikan para penyokong mereka. Tetapi mengapa mereka begitu fanatik pada masa berkenaan? Sedangkan promosi, sedangkan kit macam ini pun belum ada. Kerana sebahagian besar daripada pasukan-pasukan berkenaan diwakili oleh pemain-pemain setempat. Jadi mereka merasakan pasukan berkenaan mewakili daerah atau bandar mereka. Tetapi selari dengan peralihan zaman, sekarang ini kalau kita perhatikan, kebanyakan pasukan-pasukan Liga Inggris sudah menggunakan hampir 80%, malahan ada 90% menggunakan tenaga pemain import. Nah, jadi soal fanatisme terhadap pasukan itu sudah tidak ada. Loyalty itu sudah tidak ada. Jadi kenapa mereka terus-menerus masih mau memberikan sokongan? Kalau pasukan mereka pasukan yang berpeluang untuk menjadi juara seperti Liverpool, Manchester United, Chelsea, Manchester City, Arsenal ataupun Tottenham Hotspur, mungkin itu ada masuk akal. Tetapi bagaimana dengan pasukan-pasukan yang sering berlaga di bahagian relegation atau penyingkiran, zon-zon penyingkiran atau di bahagian tengah? Pasukan-pasukan seperti Watford, Aston Villa, Brighton, penyokongnya pun sudah tahu pasukan mereka jangankan 10 atau 20 tahun akan datang, malah ratusan tahun akan datang, mungkin tidak mungkin jadi juara. Hal ini pernahlah dinafikan sekali oleh pasukan Leicester City pada musim 2017 atau 16 kalau saya tidak salah, apabila mereka tiba-tiba menjadi juara.
Ini merupakan satu fairy tale, tetapi sebenarnya kalau kita kaji, itu pun dirancang oleh mereka untuk memastikan tidak ada yang namanya dominasi. Jadi apabila kita perhatikan, kefanatikan mereka terhadap pasukan mereka yang membuta tuli, walaupun mereka sedar pasukan mereka tidak boleh jadi juara, alasannya cuma satu. Kemungkinan besar mereka dibayar untuk terus-menerus berada di dalam stadium untuk menyatakan bahwa pasukan berkenaan tidak boring untuk ditonton perlawanannya. Ini terbukti semasa COVID-19 yang baru-baru ini, semasa lockdown. Apabila pasukan bermain tanpa penyokong, tetapi suara penyokong tetap dimainkan. Nampak? Jadi, besar kemungkinan mereka merupakan penyokong yang dibayar oleh pendana tertentu. Samalah seperti WWE di Amerika Syarikat. Kita tahu WWE adalah satu penipuan yang sangat lucu. Tapi orang tetap datang pergi gelanggang, siap bawa spanduk, menyatakan sokongan secara fanatik, padahal mereka dibayar. Di England, kita sudah sedia maklum. Penipuan-penipuan seperti ini bukan satu hal yang asing. Kita masih ingat bagaimana di Beatles dulu, John Lennon, Paul McCartney, Ringo King, semua mereka konon-kononnya dipuja. Tetapi sebenarnya orang-orang atau wanita-wanita yang berteriak semasa mereka mendarat di lapangan terbang itu adalah mereka-mereka yang dibayar. Tidak mungkin mereka boleh berada berdekatan dengan pesawat kalau mereka tidak diizinkan masuk secara berizin. Nah, England sendiri dari segi bola sepak merupakan negara penipu besar. Kita masih ingat, satu-satunya kejuaraan antara bangsa di peringkat senior yang dimenangi oleh England adalah Piala Dunia 1966 yang berlangsung di negaranya sendiri. Mereka jadi tuan rumah. Apa yang terjadi di peringkat akhir adalah England memenanginya melalui gol hantu yang dijaringkan kononnya oleh Geoff Hurst. Jelas-jelas bola tidak masuk, tetapi mereka menyatakan bola berkenaan masuk, jadi England jadi juara. Tetapi pada Piala Dunia 2010, hal ini sudah dibayar oleh Jerman apabila gol Frank Lampard, kalau saya tidak salah, dibatalkan walaupun sudah jelas-jelas masuk. Karma orang bilang. Jadi saudara-saudara, itu teori yang pertama, penyokong mereka. Kedua, kesepakatan antara liga-liga besar Eropa untuk menjadikan EPL sebagai satu bentuk penjagaan yang sangat besar. Contohnya, Liga Jerman atau Bundesliga dimatikan. Dominasi Bayern Munich sengaja diperbesarkan supaya liga berkenaan tidak menjadi tumpuan. Karena pada era 2006 hingga 2010, Bundesliga hampir-hampir mengatasi jumlah tontonan English Premier League ataupun Liga Perdana Inggris di bahagian Eropa. Kalau di Asia tetap kita sokong EPL juga. Kemudian pada tahun 90-an, Serie A Italia merupakan pasukan-pasukan yang mendominasi, liga yang mendominasi seluruh dunia dari segi jumlah tontonan. Tetapi sekarang, selepas kes rasuah Juventus, mereka masuk, mereka terus-menerus mendominasi. AC Milan, pasukan yang sangat-sangat dipuja, sengaja dilemahkan supaya tumpuan tidak lagi teralih kepada Serie A. Begitu juga dengan Liga Primera Spanyol. Barcelona dan Real Madrid sengaja diperkuatkan menjadi two horse race dengan Atletico Madrid sekali-sekala mencelah supaya sekali lagi tumpuan kepada EPL tetap berjalan dengan lancarnya. Oke, cuma pada masa sekarang, kedua-dua pasukan Real Madrid dan Barcelona sedang pada transisi melemahkan pasukan mereka. Jadi nampak jelas saudara-saudara, ya. Jadi siapakah yang mau diperbodoh-bodohkan? Pertama, orang-orang yang di benua Asia ini, terutama kita umat Islam. Kita sedia maklum, beberapa pasukan ini mempunyai agenda tertentu. Coba lihat Manchester United dengan logo mereka. Saya tidak anti MU ya, walaupun saya menyokong Liverpool. Tapi bayangkan jika kita solat membawa gambar syaitan di dada kita. Saya masih ingat salah satu jersey MU, entah jersey tahun berapa. Di sebalik lambang lambang tersebut, di belakangnya ada perkataan believe. Maknanya kita percaya sama syaitan. Nah, ini daya-daya halus. Kemudian bayaran yang kita terpaksa bayar untuk mendapatkan siaran. Astro, salah satu stasiun TV berbayar. Di mana-mana di bahagian Asia ini stasiun TV berbayar diberikan hak siaran. Jadi hak siaran berkenaan akan membayar perjalanan Liga Perdana Inggris. Sama ada untuk dibayar kepada klub ataupun untuk menampung perbelanjaan perjalanan kejuaraan tersebut. Jadi kita terpaksa membayar. Salah satu faktornya adalah kita menguatkan stasiun TV berbayar yang ada di negara kita seperti Astro. Berapa hak siarannya? Ratusan juta ringgit. Itu satu negara. Bayangkan berapa banyak negara di dunia ini yang membeli hak siaran English Premier League. Jadi English Premier League merupakan satu penghasilan yang sangat besar buat negara England. Jadi itu sasarannya yang pertama. Sasaran yang kedua adalah
maaf kalau kata-kata saya kasar, para putra-putra raja daripada Timur Tengah yang cetek-cetek pemikirannya. Mereka ini senang-senang diperbodohkan untuk membeli klub-klub tertentu, saudara-saudara. Baru-baru ini Newcastle United telah diisytiharkan sebagai klub terkaya di dunia. Kenapa Newcastle United dibeli? Kenapa mereka tidak berani membeli klub-klub besar yang mendominasi seperti Manchester United dan Liverpool? Karena alasannya sangat simpel. Kononnya Newcastle United mempunyai daya tarik yang kuat dari segi jersinya. Kita tahu jersey 1994-1995 Newcastle merupakan jersey all-time favorite yang ada gambar Newcastle Brown L. Tetapi itu bukan alasannya. Kemudian kita lihat bagaimana hak-hak penjenamaan stadium. Etihad, Emirates, letak saja nama, bayar ratusan juta. Putra-putra Saudi ini, putra-putra daripada Dubai ini, daripada Abu Dhabi, sanggup membelanjakan uang bilionan ringgit. Seperti pasukan PSG pun dimiliki oleh keluarga Diraja Qatar. Jadi nampak saudara-saudara, sasarannya sudah ada, buktinya sudah ada, jadi kita umat Islam haruslah berhati-hati. Kita boleh meminati bola sepak, boleh meminati pasukan tertentu, tapi kita harus waspada akan dakwah yang mereka sebarkan supaya kita tidak berlebih-lebih. Kita nampak saudara-saudara sekarang ini, saudara dalam satu rumah pun sudah mulai berbalah gara-gara fanatisme bola sepak. Manchester United, Manchester City, Liverpool, Chelsea, ada di antara kita yang sanggup bermusuhan. Walaupun ini mungkin bukan perpecahan yang nyata, tapi bibit-bibitnya ada. Jadi kita elakkan hal-hal ini sekalian. Jadi saudara-saudara, saya tidak mau memperpanjangkan video, takut mengambil masa Anda terlalu lama. Fikir-fikirkan dan renung-renungkanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam bishawab.